Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs. Vêso viodût ce colorade che o soi jo vuê? A mi i colôrs mi plasonin. O ai pensât di cambiâ il colôr de mê cjamarute. Le fasarès fucsie cui balins blancs. Savêso che vuê mi soi sveade cuntune domande, ma di ce colôr ise la lûs? Blancje. E alore, se e je blancje, parcè nô viodìno colôrs diferents? E stant che jo soi Bete e a mi nissun me pete, o ai cjatade la maniere par rivâ ae rispueste. E o soi sigure che vualtris fruts che o sês a cjase, o sês une vore curiôs di scuvierzi la rispueste cun me. O ai cjatât une maniere par rivâ a cheste rispueste. O fasarìn il disc di Newton. Sì, il disc di Isaac Newton, un famôs sienziât. Nus coventin un cartoncin blanc, lapis colorâts di colôr ros, narançon, zâl, vert, blu. Il perlin si lu compon cun blu plui viole e par finî viole. Un lapis, un spali, une cite e fuarpis cu la ponte taronde. Cjolìn la cite che nus covente par fâ un cercli cul lapis. Po dividìn il cercli in siet fetis, come intune torte. Ce buine la torte cu la cjocolate. Piturìn ogni fete cuntun colôr diferent, che al pues jessi ros il prin, narançon, zâl, vert, blu, il perlin che si lu compon di viole, plui blu. E par finî, il viole. Cu lis fuarpis taìn il cercli. Cun precision, eh? Doprìn il lapis par fâ une busute intal mieç dal cercli. Se o volês, doprait une cuviertute sot par fâ la busute. Impirìn il spali inte busute. Fasìn zirâ il cercli e po tirìn. Joi, ce inzirli! Ve ca la rispueste ae mê domande. La lûs blancje e je l'insiemi di ducj i colôrs dal arc di San Marc. Tornìn a zirâ svelts. Cuant che al zire svelt, al è blanc. Oh, cumò o zirarès ancje jo, cui sa se cun ducj chei colôrs ca intor magari o deventi blancje ancje jo. Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Oi, oi.